Hallelujah, amasan Pathen kathangvah e. Pakai Pathen in Kuki nampi damna ding, Kuki chung nampi damna ding thu seitan tia hi November lha a chu Pathen thupeh ahung lhung tan ahile kakipah behseh in Pathen kathangvah ahi. Hijeh hin Kuki nampi damna ding hi amasan 11 lai hin Pakai Pathen in Kukite chunga, Kukite manaseh naive, manaseh thu seitan. Naseh a kipan sara nampi va vaihom intin, naseh a kipan sara nampi a vaihom intin, na nampi u kadamsah ding ahitai tia Pathen in eisol phat na hi kei jong 11 lai, March May lha a chu kahung len lha ahin. Hichun Pakai Pathen kahung len lha hin, Phai-a Kuki Inpi, Kuki Inpi 11 lai a Kuki Inpi chu Thangusei ahin. Thangusei koma kahin hol pa, kahung lut pa in, Kukite hi ibola inamu dam lou ham, hiche nathei nam kati le, tulai tah hi aching athem haosa, miching michim mo jouse kakhop uva, hiche hi kakidoh lai tah uvin, koiman hiche ti vang asei thei poi, kakihou lai tah uve tina ahile kei jong, Kukite manaseh ve, manaseh ve khet lou e, namu dam lou e kati le, ahile asakhi ipi ipi ham tin, asakhi thum sang kaseipi le, ama, kei sese het ding ahipoi e. Jing thai ni le ka team ho kakou ding, ka team ho toh anga nasei ding ahi tin. Hia chu aman a team ho akou a thai ni in pung 10 a kakisuto uvin. Kei jong Kukite manaseh hinau, chintan kaseipeh in. Tuna china cha chu seilou ti, chintan, pute pate khanglai thil jouse asakhi thum le li kaseipeh na le amahon jong, kahe tauve. Kukite manaseh kahe tauve, aphai. Keiho toh ari sei ding aumpon. Lamka langa che nang KNT ho toh hung kitho tan tia hi Lamka langa einsol lou ahin. KNT lamkai Daniel koma kasei na le akipah behseh in, mitlhi lung chunchun in kipa thu asei na ahi. Hilai a manaseh chu kasei lai hin PAC Delhi a um, ahung len lha toh kituh kit in ahile aman na kathuchai. Aja phat in kol in katin kahile, PAC in jong manaseh u le Sabbath ni diu ham, Israel langa che diu ham ati na le ahipoi e. Manaseh Christian ni diu ahi, Sabbath chu Pathen dei ahipoi kati le, athu tile kasang e tin. Aman athu ahin san phat na hi, ama toh kahung kitho hon in, manaseh na thu chu kahin sei kit in. Lhakhat jou hin, in langa kache in, kasei jou tai ti hi kei jong, in langa nomsel a kium kahi tai. Hapta khat lamkai hin Pakai Pathen in, ibola nanom a kilup nahim? Kathupeh seinom tang ati na le Pakai kasei jou tai. Mipi jouse kasei jou tai, bana sei ding kathei tapoi kati le, kei nang Nagaland Elijah maicham phung khu kasupo po kit ati na hi. Kei nang kakitho lou kit, bahar la kit hilai chu ave a kavaicha na hi. Sum kanei pon. Kanu a kasei le, Pathen chena tile che tang atin, bahar a umlou pi la kati le, aman jong, jingkah jingpi kei a chedoh in, sun lang in ahung lhung in, hoilanga che hiti chan hung um nahim kati le, na bahar a ding kahol, kahin hol ahi tin. Avohpi, vohcha khat sese kanei uva chu chu ahin jot na le, chikang sunga ahin sep lan, che kipon a che tang atin. Bata kabol kit le, vah nep kit ding ahin. Lamka tui kasum vah neu ding ahi. Avah neu e kati le, achal khat le api khat sese um kit ahin. Le teni cha jo kit ahin, chuchun, chuchu kahin kipoh in. Nagaland a Thibung Pathen lungset in jong kei kalhung in ahi. Ni ni angol taona kamang in, ani ni na jingkah hin, maicham ngah pa, Sipu ahung, Reverend Sipu ahung in, He pa, chan don thei lou la dam ti nai le, henge tuin ka he ka ne ti ka ta ti ta ka te. Aman eipui la in, Elia maicham, phung maicham. Mai ka gi han hin Pakai Pathen, hiche khu ve tang tin ka vet le. Song mai thuma kibol, jing thuma kibol, Parsi in ani bol ahi, Parsi le numa ani bol ahi. Chuko ve tang tin ka val le, amai a chu nam thulun kitin ahi. Alang he ka ve kit le gam thulun. Alang he ka val le leng thulun. Nam thulun, gam thulun, leng thulun. Hiche hi nang ka pe na hi, hiche tu na sei ding ahi. Hia hi, district khat na mun sagi a na sei ding. Ni li na sei ding, mun sagi a na sei ding. Na sei jou phat le keima vaihom, na nam ho vaihom ding kahi tai tin. Abung a chang kei sel hapi phat na kei jong va chun, note ka kibol ka kisut dan. Hiva chun, cha ka don in. Ka don jou hin, Nagaland a i sol lhahna pa chu Pathen pe tai. Hia hi, ka hung nung kit in PSC koma. Hiti tabang thu aum e. Manipur a hi, ni li li sei ding, mun sagi a sei ding. District jouse mun sagi a sei ding, chuti chu ahile, i nam u, Pathen lunglhai i nam u dam ding ahitai kati le, aman jong, Pathen ahina in aman jong, athu chu ala in. Ka seina ding, pastor jouse kou khom in. Hiti ti thu aum ta, hiche seisa ding ahi ti hi, aman, dei chu akipan sa, tua tokah, hiche lai houbung, abana hiche lai kichel, hiche lai ti hi, mun sagi ding chu, in hop to pi in. Thinga gei mun tina kisei in, Sadar Hill langa mun sagi kisei in. Ahile Nagaland, Assam a mun sagi kisei in, Kol langa kisei in. Hitia district jouse a kisei jou a kipan sa hi, ahung kisei jou hi, akhum khana i mor hi a, akhum khana kibol in. Sa 11 kum a ipi hin, 12, May lha hin akichai in. 12 a hung kichai chai a hi, i nam u adam tan ahi. NSCN 93 la NSC hon, tha chu mi dinga ni bol uva ni del uva. Kum sot tapi chu, school, chapang ho school kai thei louva, in chen lou chen sim thei lou, in um nau hi. 12 kum a hi, nam thulun, Pathen thupeh nam thulun hung kisei ahi. Naga gal kichai ta, 12 a chu, Paite gal toh kidou kichai ta, abana eiho le eiho kitha to lai tauva hi. Chamna thu jong koima sei thei lou ahitai vanga, Pathen thupeh jal a. Manai sei ve ti thu akisei a, district jouse a kisei jou ahi. Pakai Pathen in, i nam u adamsah tan ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah na hi. Eiho hi, Kukite hi manai sei uvin. Hitobang gal le tol a kum sot tah i boi nung uva jong, Pakai Pathen in. Manai sei thu sei ta, nasei a kipan sa na nam u kadamsah le, ati bangin, genthei hesoh tah kei jong kahin chepi nai le, PSC in jong kathusei, namdamna dinga jeh a ti chu alai nai le. Ama hin kathusei na ding in bolpi, i gonpi nai le. Hial hin PSC chunga kakipah in Pathen in phatthei boh tahen. Ama in thupeh jal a hi tuna hi Pathen toh PSC in jong thu alah jal a hi hitia chu kisei jou a. 12 kum a hi i nam u hung dam ahitai. I nam u hung dam ahi chan a hi chapang te ho jong education lam pen kidel kit uva abana eiho minu mipa se in chen lou chen in kidel uva hi. Hiti chan a hi in kidel uva hi, hichun Pathen in i nam u phatthei boh in. In chen lou chen tamtah nei ta, chate ho education lam a thil sang tah a deldoh tauvin. Tua hi 2003 a hi Meitei ten tha chu mi dinga i hin bol kit uva. Meitei ten i bol u hi, i bol uva hesoh kei diu ahin. I theisoh kei diu ahi, hia hi imacha sei thei talou. Imacha kibol thei talou, Meitei gal a kichai vanga kichai thei lou ahi. Hia hi abana, NSA, Tangkhul hon lang in bol kit uva, Milong hon in bol kit uva hi. Hijeh hin tu teng dia eiho hitia hi boi uva hi, i nam u damna ding hi thu umlou. Amun amun a taona ma hoi ha, taona taona e. Ahivang thil jouse Pathen in musah ahitai. Hia hi tunin ka thupi pen in ka nam mite ho. Sorkar a separate thum jong le ven imu lou ding u. MAC sen ima va thum jong imu lou ding u, Pathen in akha hi. Eiho Kuki chate Pathen lam mite uvin, i chung thu hi iseipi diu le idamsah diu Pakai Pathen bou ahi. Government in imacha pe thei lou diu Pathen in akha hi. Pute pate khang lai Kuki country jong chu sapten pelouva idalhah uva, nunga hi Burma le India hin asuhmang ahitai. Ahivanga hi tua Kukite hichan geiya iboi lheh vang uvin, eiho Pathen in anei uvin, Pakai Pathen in akhoh in eituh uvin. Kukite hi vannoi mi suhmang thei ding tapouvin ahi. Pakai Pathen in akhoh in eituh uvin, tua hi nampi damna ding thu seitan tia hita hi. Pakai Pathen in thu eipeh phat na hi, tukum November lha a chu eipeh ahitai. Hia hi kakipah behseh in, kakipah jeh hin, Kuki Inpi kilhenna ding chu katin, akai doh doh koma kasei le katin. Ginchat lou kei, ajang Khongsai ahung dingdoh kit in ahile. Ken jong kakipah in hilanga ahung lhun a hi, Pathen in Kuki nampi damna ding thu seitan ati ahin, ithu hi ti chu nikhat houlim kaseipeh le, thipbeh in angai lhum kei in ahi. Angai lhum kei vanga hi inungdon dot poi. Kholanga meeting a meeting idalha tai. Kei jong thu kisei lhing lou lai jeh in athai ding kahung kit ding kati le hung in tin kati kit in. Nampi damna dinga Pathen thupeh hi thuneo ahipoi. Hiche nangin athu in nalah ding, athu in nadei ding, meeting nakou ding, athu nadei ding, hia chu kati le. Akingaiton, houlim jong atheipoi, thusei jong atheipoi. Einin koi kikou doh dam ati nai le, kakigel le, katha ase deh ne. Kuki Inpi khat nia koi kikou doh dam tile, ama hin thilbol theina umpoi ti chu kamu tan ahi. Kamu phat na hi kei jong kadalha tai. Hia tunia hi Pathen in nampi damna ding thu seitan ati jeh a kamu hi achet chet chom in. Nilhah jong le kagel doh phat le, jan khovah kei in kahah khovah kei jin ahi. Aphat phat le kahah khovah kei a, hia hi damna ding Pathen in, tai inam a damsah nom ahitai. Inam u damna ding government in pa, matapi lou ding u, tua Pathen khut sunga um ahi. Kukite hi Pathen in akhut a eituh ahitai. Idamna ding ta hi Pathen khut sunga um ahi. Seitan ati ahin. Hia hi Kukite inam damna ding hi thugih nam in ahi. Ti chu tun sei jou pong ting, thugih nam in. Hia hi thil nin thil kah thil jouse Pathen in abon a eipeh ahin. Hia hi kasopite ho, kanam mite ho. Tua hi Kuki Inpi henga athu kasei a kalhut vangin alah nei alo nei thei tapoi. Hia thil chung thil noi, KZC ho kati poi. Anam nama Kuki sunga society lamkai jouse tua hi nampi thulutna ding platform khat gangtah in semdoh ding ngai ahi. Kuki Inpi kikineppi hi asei hi abol jeng thei poi. Hiche inongkai uva isot uva ahile, inam uva hamset vangset na lentah hung lhung ding amin ahi. Hijeh hin tunia hi ajang Khongsai ahilou le Kuki Inpi ding hi adang hi umlou tam. Ajang Khongsai seh seh Kuki Inpi natong thei ding ham ham. Tunin kagen to le kalung adong tan ahi. Kuki nampite, kanam mite ho phaten ngaito uvin. Tua hi thulut theina ding, nampi kongtol thei ding, khat phatecha nahin semdoh uva, nampi thuseina ding, kongtol thei ding platform khat nahin dohdoh loi chang lou le, inampi hi tua kichai ding, tukum ahi tia, nikum 25 tama, kum thum sunga inongkai lheh uva, tua ama po kit hi ichan geiya iti diu tam. Kei vang kadet thei tapoi e. Nampi kongtol thei ding khat phatecha in platform khat hin dohdoh loi uvin lang. Hiche hi gangtah a Pathen in nam damna ding thu eipeh hi, phatecha in chepi hiche ngai hiti, nampi damna hi Pakai Pathen in tua hi ichung uva hung vaihom ding ahitai. Kakipah e, thu tam sei taponge. Hia hi nampi damna thu seitan atia, kalhutna imacha ahithei lou jal a hi, pohnatna jal a kahin sei ahin. Kathusei atahbeh pohnatna ahivangin, nampiten angaithem u hite. Pathen in thupeh, Kukite damna ding thu eipeh u hi. Hiche tunin phaten khosan u hite. Pathen sang u hite. Pathen inam u damna ding hi chepi taute ti hi. Pakai mina hiche hi kahin sei ahi, kakipah e. Kuki nampi chunga Pathen phatthei boh tahen. Amen.